Asa nai Misrung gu ’nda rasam. Zeliangrong paupai ne rang ai diakbe. Beting kat ge Asa nai Misrung helu tew gai lu ze bam lei. Pe kina Misrung lu ’ndiakri bambe ngau gai lu, pe si sa pelung mak ti de lei. Misrung lu hemeu ’ndiakri ri bambe ning gai lu, hegî wang tingmuî keu ze Asa ze keu lak ti de lei. ’Ndaigum Misrung gu helu kiam ra mei ze ningbe gene. Misrung su tat se duai lei. Pe si sa kaningchingbe, pe su teilung gai rabe chî mak ze, Misrung â pe lu ge pedeu tew ze bam di de lei. Misrung, mâ kaning dau lakbe nang chî mei? ’Ngkau lau si sa. Asa pe lu siabe si lu dadege, Misrung chu pe lu runne ngua gai lu, hezeu pie ra hangge lang gai de lei. Misrung pie ne, ning si lu. Naikum gum a lu tewpat ze kai mak rei nui. A si sa ’ndaigum ze nang lu teleu bei lau, mi mang gum de lei. Besai mai pat dai ze Misrung lu pie ra katbe mai â singbang gîmkeu lu pie ’nchuk keu ra pe si sa ne tew gai bei de lei. A si sa ’ndaigum lau, a lu pie gai lu mi lung hereu de lei. Misrung ’ndaigum tew bei de la, pie gai lu mi lung hereu de lei nui. Asa pa ningching siabe teilung gai lu, Misrung chu ge penai lu hiak ra hangge sua gai di de lei. A si sa, anai lu hiak lei. Sang runne mi kina Misrung chu le minggia lei, anai lu hiak kai ra de lei. Kesang de wai. Eu, kesang sing da.